Servisu Munisipál Protesaun Sivíl, Jestaun Risku Dezastre Naturais, Autoridade Munisípiu Manufahi no ekipa tun ba arredores Ponte Ermete, hodi observa diretamente fatin ne'ebé risku ba dezastre. Hafoin halo observasaun tersa-feira loron 15 fulan Abríl ne'e, Xefe Departamentu Prevensaun no Informasaun, Cipriano Guterres afirma, ho observasaun ida-ne'e, oinsá mak bele halo planu kuda ai-oan hodi hametin rai no redús erozaun. Ami hein depois de identifikasaun, ami halo planu, ya, depois de semana kotuk, depois de Páskua liu ka, depois de halo fali planu ida para hotu-hotu limpeza jerál para atu fokus mai para kuda ai-oan ida. Ekipa mós koordena ho tékniku husi Ministériu Obras Públiku Munisípiu, mai sukat tiha, depois haruka ba ministériu hodi tau ba planu, tanba rai ne'e fó mós ameasa ba komunidade uma-kain rua. Ekipa ne'ebé tun ba halo observasaun diretamente ne'e kompostu husi Servisu Munisipál Protesaun Sivíl, Jestaun Risku Dezastre Naturais, Autoridade Munisípiu Manufahi, ekipa Obras Públiku no Agrikultura, ne'ebé lidera husi Xefe Departamentu Prevensaun no Informasaun. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.